Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Dokmoka Hithi along Lunsing Deron Aridengpen Tourist IB Ahem Kimi Kangpupon Lakhakre Pomohamaya constituency Arlo Nipaing Gora Trok Arni Dokmoka Hithi along Tourist IB Ahemtun Karbiang Long Autonomous Council Lunsing Deron Aridengpen Kangpupon Labang so tourist IB ahem kelongki ning arong piglo kedamtang aporahut dokmoka aratatum karbipen kaprek akhayatum bia daro haihui adim habe bon sitami pini arnipen karbipen kaprek akhayatum sitami pinipen labang so ahem tun along bia jiatum antame adima klongdo popusi labang so amayalong chethanpon Labang so phit lapuson tourist IB kelong loke ning exam piglo Lunsing Teron aphan kaiketa kiwang jilang apora hutami cherap teto dun verlang pusi ning kang sampen dokmoka municipal board chairman Biren Teron pen kachoro pajirpon Labang so amay long kachetong dun Karbiang Long Autonomous Council Lunsing Teron VDC chairman Rajesh Teron dokmoka municipal board chairman Biren Teron lason si ongdong manpeng ke doatum chetong dun si tourist IB kimi kangpu mesen pen pachunpon News Desk Report, Karbiang Long News. Itum soita award do, soita award ta, so IB kelong lok ken itum churure da une saraphan, athema la so IB kelong lok aturijuma loch kelong lok bangkal na hello, dak dokmoka arat atum Bangali pencenglok Assamese atakhe to pencenglok biya adim ave baru adim ave asila so kelong lok mi onlo asi laso annual action plan kedeng pon 2021-22 1.5 crore la tangkap dan sepatang pun lo pinkang pupon kira si sarvan la choro rete one dalon itum jela ani ningkit helo la so IB nang patang pi la ke dokmoka arat atum han anutin ata choro rete une la sinon ke mangita alangli bhan ka cerap pachitu dunji bhan nitum ka do ave soita hota alangli gelong cerap chitu dun posi itum mathal thank you Nijang Karbiang Long Hamren constituency arlo rongni hang arong arat atum sorkar pen thangnat akerap avelangpu ningkang samse chepaklangpon Sorkar atum da amethang kisung ahotke rabdun nangji sitame rat kisung ahotke kelang pangkrevia sonsi doko election aporahut vote ipak aphan jo hangdam chot radaphan pamang huchot titi Lasi election apor asongja poatu kisung ahoda son thotsi nilitum rat kisung ahota nangrap dun thapuse Hamren constituency arlo rongni hang arong arat atum pek choning ripon Lapen nilitum rong ni hang arat aphan ge thangnat sorkar pen nangkerap che theklong lelang pusi hawar arat atum be ning jepon Lapen aprang ke Amreng constituency along sidolo bon sitame rina terang pita kelang ke pangkreve asonsi theklong si nilitum Hamren constituency luthulo ladak ta Mongol siktimung sitame thangnat nangkerap lok ave Kijon alang tovar pen chenglok nilitum rong ni hang arong arat ke don puta kisung chechak nang bomsi donang Meri hingna nang hingramsi dokok lasi rongni hang aradaphan kelang dong thek theloma mati nang kelang jiaphan aning tok kavedet loma bon sitami dilitum vote ke BJP a sarkar aphansi don puta bidun bomlang lasi don kiwang ji MSC kilik nang liliang ko jongsi dilitum rongni hang arat aphan kisung penang pajok thapusi joning report nhớ tung cái sung này cái lang pen mê là pen là twa là nơi tung cái sung này đừng bằng hết lang ta isi mosing tu mung lang li bang nang sari le la ta non leksona le pu ta nang le la da pen mi bang ta New York e kram lo ne tum khalan le la ta nang toi te la pen tu ara bang ta lang li nang chi pleng le la non nang li tum na silang sok im bong lon te lang nhớ tum ngai ma thang la hat dong ka helu kilometer isi kra kilometer sra ki tim bang bang ba se tum lang so ba pa na ki sung Dikrong Club along le bangke thomatum cherai pidet po akoy kipia puthak lamklar kachipi Kedam tangjang mi poni phaing gora hini arni doboka pen Dimapur kachileng atowar krongpli along manjapen dilai adak non malom towar krongpli atowar kasemar along kedam tang ningkan phoke pen kedotak Dikrong Club along le bangke thomatum cherai pidet po puthak lamklar pipon Kedam tangjang mi poni phaing gora hini arni Dikrong Club ahin pen club along le nang cherai pidet pusi dhonsing rongpi asopo ang thikiri rongpi Agustin Kramsa asopo Jingthur Kramsa lapen Suryo rongphar asopo chesongkiri rongphar atoma phan akoi piponlo Bonda ahokpet alam thea bangke nilitum kachini ne lapen kelang kaipen ajoksi bangke thom atoma phan pherangkia thengno nongno jodeklo
Athema alang litum alongli dak aphai abangke pharo isira sirkep kebra isi lapen Dikrong Club adak aphai abangke kre sirkep laso ang bongka bang hua joinesi lapuson nongno jo det lopusi pherangke amahe longpen Dikrong Club along klembang phua tumpet ningjepon Nilitum longle adak aphai abangke je theklong le det laso ajoksi nilitum abangta hala pharo isira sirkep kebra isi along le aphan chitit koklo amatsi alang litum bangke thom aphat nongno jo detlo Lasini litum Agustin Kramsa aboha along an pali damsi bangso puthak jingke chethan damsi chipakeng bonlo pusi Dikrong Club me phupet ningjepon Lasi ke damtang apora hut alang litum aphan rat along nongno ke jo aputhak sitame club klembang phuatum ahin pen dia chohang pon Pacu ke damtang 23 arni alam ki pini ako mate te paking mate te pitui bangal lalo aprang la bangso aklap along le alam ki iklang ro ka bangge ni tum pacu press mit mande press le se pite da bangala pu lo pasa ko ke tre long bang iklang no le hem pu club la pen hola mondir se dame iklang do hola so da bang 17 la da bang 19 ama non la final list mate la puisa ke pj hoda bang la 3d list along bang ke iklang no de 19 pen 17 klang nonde der lo ama nili tuma bangke pu ke claim ra bari tume sme charge bom lo la pen hola mondor tume tame pu chingki bom lo ama si hola list long ek klang no bang la daga bangke 191 klang ro 191 klang ro ama si nili tuma bang official ro na bang anchini damde der ma si jela tuma bang game nang khela mate la son bon pa ma si matha ko ma si nili tuma bang press list pi der lo la pen non anta nili tum la 19 ada ka nombor bang che long ne lang hok pera bang pini mondor tum nang thano lo la 19 ada ka bang ke nang tum non putalong pu busi pu sidame ni tum la 19 ada ka nombor bang nang patu pi joy son thek long amala so confusion da ma si ni tum hola location bang silang nam rong aman hola serial number lang da ma si dak ba 191 la club along le long bang 191 pu dorong mane serial number hedi hola 15 16 17 18 17 18 la son si bang serial do mati hodak pena bang ke 15 16 bang lo 16 bang road lo ke 17 bang mondir da be lo ako lo sopen ako 18 bang ke la rong param chi dulu inge dak bang 19 lo bang ke ako laban 99 bang si dorong lo ako la sopen bang ke 20 bang ke ako la tarong param chi du thu lo la puson jo masin itu bang lo so confusion do ko ya le la se misunderstanding le le se la bang solo bang pini ni tu mako lam clar chi pitu lo 191 tenal tumbang ke 19 di Shillong la blusa mane ako sa la pranal to pachibu bian mala pachimu de ni tum la so serial si bang lo sita la so hot ke pung ru de ni tum dak nombor mane 19 patiyo ni sita pini bang klang la la so si la 191 bang ke dukok lo la so ajo ni pen si ka ji ne ajo ko ni pini inu bang ne ko ti pen tum presli Sarupathar constituency BJP Mondol Committee atumpen Japra Langso Cultural Complex along join extended amai kepadupon. Jangmi poni phaing kora truck arni lakhaing kora hini Sarupathar constituency angkang Japra Langso Cultural Complex along Sarupathar Mondol Committee atumpen join extended amai ingni pon along Manpeng Benka Chetongdon Karbi Anglong Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti Chetongdon. Sarupathar Mondol BJP join extended amai kepadupon along Sarupathar APHLC arolapet songwe Simon Rong phar along Cyclem bang phubang phiatum bangrum pet pen bang pharohini arada tumpen BJP asong along mass joining mate chepa ongdun APHLC Sarupathar mepu Raikom te ranglapen songwe Donbar te ranglapen Jhandaram be atumpen Japonsi Sarupathar ahawar along BJP asong along bang pharohini arada tumpen BJP asong along chepa ongdun Maya long lam the cheparai pon non ke wang jini phaing kora ner cap arni loring thepi along India Prime Minister Narendra Modi ke wang ji along Sarupathar constituency pen bang suri ke thom arat atum pen mesen pen ka che tong don thek ji aphan lam the cheparai pon se bang somai ing samjen pen pachun pon lo lili la kwana ke than ani to phan ke than ret nang ya lam ma belo the nang le tum ke dam tang ani da thek ponong lo pia pot si nili ini di pia long pak kok nang kok ma nang le tum chini lo ta solam phia bang nang le to phan nili than te klar klede da chong lo oi phe chana me la lo te ki dam tang nili tum afan Surupra constituency afan central pen elia tum nang kelang plot pen din tum phan
di kang lim pen ang claim lahai ka do we nili tum pana pamang nang pamang ram pe ni tum pana patherak pen lang li tum la sona sai ang claim ta se la bangso adi malombang e nili ge do dun tek tek la pen claim dun tek tek ade ke dam tanga ni nili pon cipaduk dek dan da non la puson si nili tum pan la surutar constituency FSLC nili tum apan mang la son si nang kang hoilo je alang li tum joy pen claim unjure la bang so mu bang e alang li tum bang claim pedet ni akan kathar sang hotak claim pedet Kang dasar pini nanti APSLC pen bangkan atung si pini da BJP lo nang join nun sa. nili kado we bang haroi sira bang ketom do lana amuluk nili cewan Kante APSLC lo kaya membuat kopi saya kusi ding. nili suru putar constituency long bang nili maipu arpusi nili claim mo lapen ho wa kebang kecing APSLC amhang nang ketek kecing hut pensi suru putar along sedam amhang patek mo lagi ni metang mo